Halo Sobat Shoppedia, para YouTuber Indonesia tengah berlomba-lomba menargetkan penonton luar negeri. Alasannya adsense YouTube luar negeri 15 kali lipat lebih besar dari Indonesia loh. Apalagi ada 6 ide konten YouTube tanpa bicara yang cocok buat kamu jadikan ide dengan target penonton luar negeri. Jadi, kamu tak perlu bicara menggunakan bahasa asing, cukup memainkan visualisasinya saja. Biar nggak tambah penasaran, berikut 6 ide konten YouTube tanpa bicara buat kamu yang ingin menjadi YouTuber sukses. 1. Ada konten memasak. Kamu bisa membuat konten memasak dari hal-hal yang sederhana dan simple. Kamu cukup memperlihatkan bahan dan cara memasaknya saja step by step dengan menambahkan keterangan tulisan di video. 2. Menggambar. Kamu bisa mengupload video yang hanya memperlihatkan bagaimana proses saat kamu sedang menggambar kartun, sketsa seseorang atau pemandangan yang menurutmu menarik. 3. Kerajinan tangan atau DIY. Kamu bisa memberikan tutorial yang mudah dalam membuat atau mengkreasikan sesuatu secara kreatif. Kamu bisa membuat kerajinan tangan dengan kertas origami atau cara membuat catatan yang menarik di sebuah buku jurnal. Yang keempat, berita dan informasi. YouTube sudah menjadi sumber informasi yang banyak digunakan. Nah, di sini kamu cukup menyusun sebuah informasi atau berita dalam bentuk video semenarik mungkin dengan kombinasi animasi, foto, atau video yang sesuai. 5. Ada vlog. Video vlog tidak harus memperlihatkan wajah atau suara lo Sobat Shoppedia. Kamu bisa cukup menyorot berbagai sudut tempat yang kamu kunjungi. Jangan lupa tambahkan teks sebagai keterangannya. Yang keenam, ada tutorial edit. Kamu bisa membuatnya dengan cara rekam layar di laptop, komputer, atau hanya di HP Android. Untuk keterangannya, kamu bisa menggunakan bantuan teks. Sebelum itu, pilihlah aplikasi apa yang ingin kamu tambahkan tutorialnya. Oke, itulah ada 6 ide konten YouTube tanpa bicara. Terima kasih sudah nonton video ini sampai selesai. Jika ada yang ditanyakan, tulis di kolom komentar, tekan like dan tekan share jika kalian rasa video ini bermanfaat untuk dibagikan. Sampai jumpa lagi di pembahasan berikutnya.